Impresionante el ambiente, de los mejores de esta liga. Adelante, lo contamos siempre. Muchos mensajes para ver si damos partidos del Sporting, de la Unión Deportiva Las Palmas, del Tenerife, del Barça B. Ojalá. Ahí patea la pelota arriba Lucas Vázquez, muy mal. Pero nos quedamos con los ambientes por los estadios por donde vamos pasando en fútbol a 3 media. Y desde luego Marcos Rafa, el nuevo colombiano, es asombroso. Es especial. Es especial. Es fantástico el ambiente cada fin de semana. ¿Y cómo suena? Escuchamos un poquito. Qué bueno la grada. Grito de recre. Escuchamos un poquito más enseguida, sonido sexta. Saca Kini, viene